Yabona namhlanje ngibonile ukuthi mangingayimisela ngingayenza i-tin roof. Sanibonani-ke guys, namhlanje ngithake ngenza ice cream. So ngisebenzise u1 litre ka-heavy cream kodwa kuvele wagcwala lapha ngabona ukuthi yazini ngithathe ngamawala ngoba gcine sekuphoqa ukuthi ngiwuphungulele kwesinye isitsha kodwa ngizonikhombisa lesi engenza kuso njengamanje. I-condense angiyikalanga ukuthi ngifake ngakanani but bengilokhu ngithesta ngizothi kusezwakala yini ushukela. If ungezwakali kahle bengiqhubeka ngi-add. Ngase ngifaka i-vanilla essence ngaqhubeka lapha nge-hand mixer yami ngamixa. Ngase ngathatha u2 litre ngoba phela bengifuna ukuthi nje umuntu ofikayo abone ukuthi cha lo ice cream uthengiwe. Ngafaka ku-cream wami lapha esitsheni sakhona, ngase ngathatha i-Biscoff biscuits ngathela lapha ngaphezulu. Uma ungenawo amakhekhe Biscoff shuthi uzoyiskipha ke leya process. Ngase ngathatha i-caramel treat yami ibishubile nkosi yami kanti mina bengifuna i-consistency yakhona ithi ukuthamba kancane so ngayigaya kahle ngespoon ke yaze yathamba. Uqhubeke lapha esikhaftinini sakho lokwenza ama-layer a-ice cream nama-biscuits bese-ke ufaka ne-caramel treat yakho leya. If umuntu othanda ukubheka for sure nazo lezi zinto zokuphayipha kahle. Mina bengenazo inkosi yami vele ayisebenzisela leya plastic ngafaka kanjeyana. Ngase ngamboza futhi ngo-cream ngafaka amakhekhe yabo nje uzokwenza bafethu kuze kugcwale isikhaftini phela nawe. Bese wenza sure ukuthi uyawulalisa efrijini overnight. Abanye kodwa bayawuhlalisa noma ama-hours awu-6 efrijini. Cha bandla ngifuna ukuqamba amanga ngihlezi ngibenze o-ice cream kodwa yabona lo hayi uyayithatha ikhaphu yengane zakwethu. Nawe uzame uzobuya uzongibonga usubuya khona. Bo lokhu bebuza ukuthi uthengephi.